Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aziya 12 tarík, 9 mac, 2021, añí Nur Fattarkilla, onoráre Rohingya MCN ot mazé endilla uggúa onorálla cóksiyot ainné zibá bicí deri zobana foijjonto koumolla bóliyoré ham goijjé, gorér, sammeyó goríbou. Tóile bicí bába sinta raké dé héçe bútore Rohingya society-r, Rohingya LA, Rohingya society-r leader zibá Mastor Anuar sáb, bicí deri zobana foijjonto koumor uore fikir zikir goríyoré aiccé dé héçe bútore. Aziya añára íbattú ekkán jas fusár goríyoré saiyúm, tura goríyoré, ziyánor mazé niki Rohingyar hálotor uore darmadar ki óit fare, ar NUG e dase ki goríbou gorér í hálotor uore. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, mastor sáb. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Óila cúrur mazé onor introduction. Toi añár nam óilde ki Anuar Kimowing, añí eçé Los Angeles táki, añáttu uggúa LA Rohingya Society NGO híbare, mazé añí president, añí híbare lead gorí. Toi one ANCN TV ttu aziya interview goródde yíanor mazé becá beci cúkuriya. Kiyólla ehónor hálot becá beci hóraf ódde yían dahá zar. Kessú hoódde ki bála óibo de yíanor ummid gorér. Toi tuñí yíanor babote mocuwara goríballa zettór mazé ailá, tuáñre becá beci cúkuriya de yían zana zar, ar Allar hañsé becá beci cúkuriya. Jazakallah khair, beci cúkuriya mastor sáb. Aziya foila cúrur sualot mazé mastor sáb, báitat mazé, ziyánor mazé niki koume olfo cisot buzí fare, lamba cúra no. Tura bohút zeddúr hoó fare heddúr eriya, báitat mikká goríyoré. Foila sual óilde onor uore, NUG government zibá asé, ibáye goto 7 tarikká, e macor 7 tarikká ziyán ekkán jongor elan goijjé, zattú ziyán asé, zettór asé, zeddúr asé, ze hálotot asó, híyanor uore tuñí redi óiyoré asé dé sai council loiyoré fight goríbolla bóliyoré tíai zogói, yián añára NUG r torfóttu elan en hoór ziya. Tóile éçe bútor ki Ruáingga yó asé elanor mazé náki nái? Ar NUG r dase zitibólla bóliyoré muúmikká akeriti, ziti faillé ki óit fare, hóçile ki óit fare, Ruáinggar hálot hoddúror mazé tíai fare, hotá diyan ze. Toi onor sual de ehónor hálotor mazé becá beci dami sual. Toi ehón NUG 7 tarikor mazé elan goijjé eri, mogor alok koumor nam dóri aijja Ruáinggaye goró héndilla gorí no goré. Zodi goillé yó, yián añára Ruáinggalla beci háni óibo. Kiyólla héçe Arkanor hé saidottu Mog ar de Ruáingga asé, hé kule dilemikká cánti yó asé, military nozoriyar mazé. Zodi añárar híine goré de óile, ítara dini nuwaiye dóriyore añárare aró beci furai felaibálla ekkán rasta boni zaiboi. Toi añárarti hítara elan zendilla goríbo gorók goi. Añárar nozoror mazé NUG hoóde híba ziti faribár honó rasta uddá nái. Hítara elan gorí faribó, mogor hoóde hoóde ehón midiyar zobana, becá beci giya añára eçé maijjí, oón goijjí, eén goijjí, ya sar me zettór mazé, e macor mazé, UN or mazé credential committee vote asé, hítarare yó kessú daháibálla. Ó, pablike giyaré ehón asé de military government e no sar. Héen hoiyóre hítara uggúa plan ore create gorí de yían dekír, ar hítara zitibó de yían ó no dekír. Hítara no zitilé yó, hítara zitilé yó, añárar nozoriyar mazé añáralla honó ekkán bála óibo de yían añí no dekír. Hétor maicáb ziyán onor buz ziyán asé, cis yíanoré zatoré buzái diyó de yían, nizor koumoré buzái diyó de yían. Ke kissú maincé eçé hoódde ki añára héçe bútore ham gorír, NUG zitilé mottor kemottu kissú Rohingyare tura bohút lead goródde. Ze komitir hé lead iri, Ítara hoódde ki añára olfo thaimor mazé decót zaiyum boi en hoór zeya. Keéngorí sámme búçot mazé UN or mazé héçe zudi se NUG re government buli hoiyóre zudi thike de óile, thiki fare de óile, tóile NUG government thiki gile goi, añára foila sátot NUG e ham añárar goríbo en hoiyóre Bangladecór torfóttu aiccé zeya. Ji. Kessú hotá. Toi híyan Bangladecóttu kessú maincé híyan hoór eri, añáráre eçé duñra diyé dé, añárattú aijjó foijjonto decót zaibálla somoi goijjé dé kiyólla, añára hé decór full right ore faiyóre baade zaibálla buli bóri dé noní. NUG e hoór eri, ebe NUG re UN ottu bút loiyóre zita diyé eri, héçe decór bútore asé dé military government ore keéngorí hothar. Ítarare de e zaga híyanottú power ottú horaite ho bosór lage híyan de honikka hoi no fare. Híyan har uore depend gore. Ítara abar ebbar duniyaiye, Europe e, America e zedún support goribo gorok goi. Mogor ítarar ficottú hoto hoto dhoóñr dhoóñr sela dúa asé. Tarare baán gori híyan tí laron hode híyan o asan no. Toi ítara hodin kessú maincé antas gore de híyan, hín keéngorí luwa zaibo? Añár nozoror modde híyan luwa no zato. Aijjó foijjonto ítara añára Ruáingaré fúli héçiyar ekkán by born citizenship buli hoiyóre ekkán giya ki nam hoó gazetted elan foijjonto niyalai no fare. Te hén ítara ehón nize ímma hoiyé de mukór uore hoón, Mog Bormaye zindigi bór hoói no aiyé né, hoói aiyé ma de ke ahéri mazé kessú no de, de fán gorí ore bade borbad gorí fele. Toi yíanoré luwa no za de yían, añáttu hoitó mone hoór. Ji, eçé fóñti ze, aññí onor fóñti, yían hotá yíanor mazé, zibá uggúa añárar ARSPH or uggúa chairman sáfe elan goijjé, uggúa Bangladecór uggúa TV r mazé interview diyé de. Cisiyan. Tóile añáráre gura Ruáingga zator honó ekkán izzot ehteramor hañsa no raké buli hoiyóre, gura Ruáingga zattí sikkerar. Añáráre honó dahotte ekkán side no de, añárar loi honó dahotte ekkán agreement nai, añáráre ki manúic buli goijjé né no gone honó hotá nai. Endila woktot mazé ARSPH or chairman sábe hóbor yían nelai diyé de añáráre, hodé Ruáingga foila cúrut NUG zitile matro añára loi zaiyum. Hotá yían eri diya. Toi baade hítara yó honikiyóre ekkán agreement añárar loi hodé habos óiye en hoó, yían no dahá. Honikiyóre no hoó, yó dui ekbar hoó gil de asé. Ebar onor baki sual. Dusra sual óiye de ki onor hañsé, Arkanor mazé uggúa íbar Arkanor kanun loiyóre, rajdánor kanun loi, gura decór théthiyar kanun loi, solafira loi bec kom. Ar dhahaiti goríyóre zibá niki ítara hoitó saádde ki añára rosmi loi di. E bagi zibá asé, íbaye hoódde ki añára ki goijjí de, ítara hoódde ki añára Bormáttu, militarir torfóttu añára Kobai Okcugwang loi de, eçé ham goró, eçé goró, eçé táko. Añárar fóti sáñt do. Taró honókkán Ruáingalla kissú goijjé dé, goríbo dé, héndilla ekkán leká zuká bafe kessú nái. Yar age leká diyóre baade uddá onji zobanar mazé, leká diyóre baade tuáñrare ekkán kissú goríyum, tuáñrallá kissú hissá rakíyum en hoiyóre goijjíl dé uddá, híanoré dase cancel gorí félaiye Bormar military sorkar, public sorkare. Ehón kessú nái de otto tó maincóre hoór, decóittare hoór, tuáñra añárar fóti aiyó, añárar fóti hamot gólo, añárar hókumoré mano, añáráre bisar do, añára bisar gorí, añára bekkún goríyum. Yíanor uore Ruáingga kissúye sáñt der. Kissú Ruáinggaye sáñt der, taró ódode mane ki, Ruáinggar bútore soli firiyóre, buzí sindi fare de maincór dóil mikká goríyóre, hotábattára hoó, sáñt der ítara hodún maincé. Ei cis yíanor zoriya honókkán leká zuká sára no tákonor baade yó Ruáinggaye hítarare sáñt rakíyóre, hítarar sáñt diyóre solon nánor mazé Ruáinggallá faida ki óit fare? Ruáinggar torfóttu kessúye moka de Bormare aijjó sáñt der de hín. Ruáingalla honókkán kessú sarme bonibar nái. Kiyólla age boinné de ehón tuñí yó hoiló, boinnil de híndor bóiccé ítara beggún lofélaiyé. Ar hítara añáráre garanti diyóre kissú elan goijjé de yó nái. Yá híyan gorédde Moge Bormaye duniyare ekkána gorí dahádde. Hargis aññí biccác nogorí de ki Mog Bormaye añárár ful hók dibo de yían. Añáráttu hé decor mazé óiye de híyalotí ze hók accíl hín hargis dibo de yían aññí honódin biccác nogorí. Aññí uánor uore biccác gorí. Aññí hé meçir mazé foida óiyi, hé meçir mazé otometik añár ekkán rait asé. Añár raitolla zodi aññí zodi mehénnot nogorí de óile, añár raitoré zodi aññí faibálla buli aññí kucíc goillé, yían ekkán añár rait boni aibó de, yíanoré dekí de. Mog Borma de, Borma mazé honó gormen aiyó, zin aibó aiyó goi, hítara honódin añárár ful hók, ful raitoré dibo de yían aññí hargis nodekí. Ji, beci hotá hoiyí, Allah dile 10-12 minit ói gaiya, duni zonor hotár mazé. Dusra de ki, masab onor mesej ki koumor uore? Hítara, Rohingya koumottí Arkanor mazé asé de, oinno asé de, hítarar loi kengori solon sa, ar añára duniyar levelot mazé hotábattára hoiyúm de, hoódde, hítarattú kengori hoón sa. Yían óiye de ki tui ehón sual goijjó de, yían óiye de ki ehón halotolla beca beci zorurot sual. Yían beggúnottú zanon sa. Hon ciccán, ehón zettór mazé duniyar mazé halot thaimor uore thaim bodoli aiyér. Ehón beci ekkán zoruri dec boni giyói. Ze Yuruf ar de Amerikaye dhoraitó de dec yían, Afgan. Ítarar torfóttu kessú dómki diya hotá yó neille fúinne. Te híinoré Mog Bormaye nofúner né? Yá ehón Mog Bormaye, Bormaye hoibó de ki tuáñra añáráre sáñt do. Moge hoódde ki no, tuáñratte añáratte hotá mana foribó. Militari gorment hoódde ki añára aijjó hákumot así. Tará ga tará baza di fare, engori añárar solakani asé de híinoré arekbar bair gorí fella, arekbar zulumor mazé felai fella. Hítarar híyan ekkán plan óit fare. Toi añárattí héçe decór bútore asé de bái aindótti, ondilla gorí táa foribó de ki, zendilla hítara honómikkáre zeddúr zare zeddúr sáñt diya foré heddúr. Gorment aide ítarattú eiyóre honó bola zuri, ítarare sáñt don, ítarare giya duña zorurot no. Ji. Barkul to hodún guzorer de ítarar hotá ín furura furura no, zorurot no to. Ji. Kiyólla duniyar halot beca beci ehón hondilla bodoli zagói aijjó hoi no fare. Kiyólla añárar ekkán kes ekkán ehón así ze soler, ehón UN or mazé tolar, Yuruf Amerika ye tol tolar. Tui beggúnoré saiyóre baade añárattí de beca beci soboror sáñte toiyari mazé táa foribó de, añí de yían no dekír. Añárar théngor uore añárattí eiyóre toiyari illa táa foribó buli yían dekír de. Añárattú honíkkáre sáñt dibálla, honíkkáye añáráre gorí dibo de, yían uore óitta dibo de yían. Añí hargis no dekí, añí yíanor mazé honódin raziyó nái. To baki asé de añára fura Ruáingga bái ainde, añára afosor mazé giyó de hín giyó, ezzone ezzone maf gorí diyóre baade, añára afosor mazé keéngoríyore miliyóre baade, añárar hókor añára faiyúm de, híya ek kucíc sanot táiyan nan betor buliyóre añáttu hoóite mone hoór. Jazakallah khair, beci cukuriya masab, ziyán hoiyó yían, Allaye rahámot gorouk. Baki aziyar hotá eddúr ziya, ziyán incállah mumikká aró zodi honókkan koumor uore beci hótara mour zodi aiyé de óile incállah abbaró onor loiyóre aró koumor báiyaindor loiyóre onor loiyóre yó mocara goríyóre koum foijjonto foóñsa diyum incállah. Jazakallah khair. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Beca beci cukuriya.